Kiyólla Ruáingga mozolum duk fare hoilé duniyaiye miliyan miliyan dholar ókkol de, híin zut gorí boi boi hái fare. Buijjó né? Iyattún ar wada hál kuzal gora fore, dhoilla bodhoilla sifari gora fore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya alhamdulillah, ken asó mor Ruáingga mozolum, mozolum maa boin baf bái ókkol? Gom asó buli acá ammot goromor. Ar jenosaid hoódde yiáno, kotole am hoódde yiáno buza zar. Allah taala more gom raikké incállah. Toi mor torfóttun ekkán añárar koumore, añárar Ruáingga zatire ekkán mesej dito mone hoódde báiyain, ki buli hoito gile, foila lombor óilde añára 2000 sal age lóti Bormar maze accílam. Añárar 1962 or agottú lóti, 1948 or agottú lóti de asé añárar Ruáingga musolmanor dec accíl. British government tákileyó de asé añárar Ruáingga dec, musolmanor Ruáingga thairens accíl. Yar baade 2048 or maze de asé giya aiccí, Borma government aiccí. 1962 or maze de asé Tripurattú Mog zaiyóre thairens buli hoi mani loi, tarare ere campaign hoi gosá diyé. Toi zibá niki añárar president Bormar maze Min Aung Hlaing asé. Min Aung Hlaing óilde, Min Aung Hlaingor bou óilde Rasidongor kiyára moigga dhaktor Mongol Zi. Bung boaito de, bung boaito de kiyára moigga dhaktor Mongol Zi. Toi zibá niki ehón Thumi Naing uiththé, ibá óilde yó dhaktor Mongol Ziyor zamai. Buijjó né báiyain? Har zamai? Dhaktor Mongol Ziyor zamai. Toi zibá niki itará Moge edde Bormaye miliyóre e Ruáinggare loiyóre de asé sail kélar, sail kélar de ibá de asé tará mocora uggúa, lekin e Mog Bormaye miliyóre ibá sail kélaiyóre Ruáinggare Bormattin bilkúl nissú nafus gorí félaibolla tarár kucíc ibá. Foila military loi Mog loi mili goijjé, ehóno military loi Mog loi uggúa dóde. Buijjó né báiyain? Añára musolmane uán báfi sai Ruáingga zati ókkole. Uggúa óne náki no? Mongdu Busidongor maze, Arkan state or maze de asé, zedúkkun military buha therang themma ókkol asé, tóile eçé bútore Moge beggún Mog góla diyé. Ar Min Aung Hlaingor beçiye de asé bekkún Mog loiyé sóorir maze, hamor maze, buijjó né? Toi hé military Borma government e Mog bagi loi larái no gorí, ekkán ekkán, ekkán ekkán dec de asé, ekkán ekkán themma, ekkán ekkán therang, ekkán ekkán buha, iín de asé taráre Mogore gosái di di, tará aste aste hóri hóri zargói. Toi kiyólla zargói de? Mane guliyó hoópor mare. Kiyólla mare de hóde Mog bagi loi larái óibolla. Ín uor mikká mare de. Age de asé forikká Zaforor zobanar maze, Tutaiya Zafor accíl de Zaforor zobanat. Rengunottú military aiyóre forikká loi larái goittó. Guli hoópor mariyóre military guli gún bekkún forikkáre besi zaitó. Buijjó né báiyain? Ín añárar zobanar hotá hoóiddiya. Forikkáre besiyóre guli gún besi military zaitó. Toi mane guliyó hoópor maittó. Adá gonthá, 1 gonthá, 20 minit, 15 minit larái goittó. Larái goijjé hoóde dana fúrai giyói. Te yá yó military planning íba. Mog loi military loi guli hoópor uor mikká mari hóde añára no farir, añára gáñthi eri di zagói. Toi ziín gáñthir maze asé Mogoré di, tana ókkol di, gáñthi ókkol di, themma ókkol diyóre Mog de asé zargói. Te ín uoror planning, uoror icára. Buijjó né báiyain? Noóile ekkán hotá buzí só. Military government íbattín biman asé, helicopter asé. Buijjó né? Tóile tará háwar laine larái gorí no fare? Meçir laine no fare re, gerilla zuddó no fare re, háwar laine larái gorí no fare? Fare. Gorér no honó? Marer no honó? No marer. Agor duniyaiye dóribo buli ki goré? Helicopter loiyóre aiyóre, ó Mog fara sári di giyói de, ó Mog de lamai loi giyói. Buijjó né báiyain? Mog to lamai loi giyói, Mog agottú háñçai félaiye tará. Mog háñçaile ek góilla Ruáinggare mari faribó. Mog dase no tákile ek goilla duniyait aiyé Ruáingga mari faribó. Toh Sira Mog farat wa Hali Mog farat aiyóre duwagga bumbari gorí de. Hóde yá military hóde bumbari gorí. No. Ibá miyálle dahádde maincóre. Miyálle mane ki hoór, jadu dahádde, jadu, jadu. Mohor gura uggúa. Fiañsor kuá, giya rounor kuá hoówa. Rounor maze funda ekkán, kuá dase 50 cúa táke, 10 cúa táke, 20 cúa táke. Mogor rounor funda uggúa. Yaiyo Mog Bormar funda uggúa, itará kuá boinne de. Buijjó né báiyain? Te ibá duniyai dóri nowar fangoriyóre, itará hoódde ki añára Mog zettót maze lamai loi zaiyum boi, añárar pablik há, añára felaiyum, itará basi zaiboi. Duni daiye dase, dase futbol kélaiyóre dase maze Ruáingga mori zaiboi. Ruáingga fúrai zailé goi, añárattú ar honó, añára beggún thair añáralla honó tension nai ar. Añáralla honó lare nai, itará mocuwara uggúa. Mog Borma dode mocuwara uggúa. Añára Ruáingga koumottú uán buzón saá de, itará zibá sail kélar, sail ibá añárattú buzón saá. Buijjó né báiyain? Sail kéla ibá añárattú buzón saá. Toi sail kéla zodi no buzíle, naiyari goríle, naiyari no buzíle, mokoddima goríle, ukil bonile, ukilati no zanile, ukili fonná no foille, buijjó né? Mokoddima goríle, mokoddimar Allah zodi no sinile, híte honódin annai no fa. Te yaiyo Ruáingga dase ki boni giyói? Ruáinggare dase mani suk tákite andá gorí félaiye, han tákite nafang gorí félaiye, akkol demak tákite bekuf banai félaiye, bolod goru banai félaiye, buijjó né? Toi ó báiyain, fura Ruáinggattún dase iín saikulu kélar diba dase buzón saá. Saikulu lemun dháin uggúa uçé de no né? Saikulu lemun dháin uggúa uçé de ya. Doriyar maze gúitte, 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 gúitte fura duniyai húciyar zagói. Ó mare hóde ikká foribálla, ukká foribálla, ikká foribálla. Mogor honár dheikká mari diyóre fadang gorí di féle. Yaiyo añára Ruáinggalla buliyóre Mog adde Borma saikulu lemun dháin. Buijjó né? Tará gúraite, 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 gúraite féla haruore mari de, Ruáinggarore mari de. Buijjó né báiyain? Toi akkol demak tákite añárattú buzón saá. Añára manúic uggúa bóle lati háile bati yó, hattól uggúa lati háile bati yó. Te añára lati háile uddá bati noó. Buijjó né? Jinisát háileó akol noó añárattún. Haça háileó, mara háileó añárattún akol noó. Añárattú buzónor madda dase Allah sinai loi giyói. Buijjó né? Ek lombor iman loi giyói, imanot ziyán niki hedayot accíl yían loi giyói, dui lombor buzónor madda akol buddí añáráre gundha gorí félaiye Allaye. Ín Allaye goré dé. Allah ziyán goré bálailla goré, buijjó né? Kiyá añára kiccú no siní dé. Kiccú no siní dé. Siní dé éçe bútore no, buzí dé éçe bútore no, zani dé éçe bútore no, dekí dé éçe bútore no. Buijjó né báiyain? Gorí fari dé yíanor bútore nai. Toi buzí farim buli acá gorí. Arekkán ela Borma de Moge miliyóre ziyán añáráre saikulu lemun dháin ziyán niki marer, híyan Bangladecóre tará hátot loi. Buijjó né? Bangladec loiyóre Borma sorkar loi tará dus, tará zibonot lorai no goríbo Ruáinggalla buli, tará zibonot hóraf no óibo Ruáinggalla buli, buijjó né? Tará zibonot dustiyana no báñgibo Ruáinggalla buli. Toi yían Bangladec gormentottú fothok aiccé hotá. Eke Abdul Mumin hoódde yá, APBn fulicor godfather, mani chief commander eriya. APBn fulicor chief commander óilde Eke Abdul Mumin. Buijjó né? Eke Abdul Mumine hoiyé dé no né? Keén hoiyé? Ruáingga añára dase Bormá loi añára loi dus. Bormá loi añára loi bicí hátil. Bormá óilde Bormá loi añára loi hóor gucthí. Bormá loi añára loi dase bafor gucthí. Buijjó né? Añára loi Bormá loi báñgi no faijjum, dustiyana báñgi no faijjum. Ruáinggalla buliyóre. Eke Abdul Muminor muhóttu neille né hotá, Ruáingga baf bái ókkol? Onora faiyó né hotá yían? Duniyai fúinno dé no né? Tóile arekkán ki hoó giyé Eke Abdul Mumine? E Ruáingga óilde Bangladecólla buli kensar biyaram, yían bicí dhoóñr hotá hoiyé. Kensare zaré dóre, buijjó né báiyain? Te mori zagói de, te gom ói no fare. Gorur lesor maze horola biyaram dóijje ban. Kensar loi horola biyaram de dóilla. Lesor dóilla les kaçi fela fore. Noóile manúic uwa mori zagói, goru mori zagói. Yá yó Ruáingga hoó de íba Bangladecólla korona biyaram, kensar biyaram, horola biyaram óiye. Buijjó né? Eke Abdul Muminor hotá loi hoóidde. Toi kiyólla óiye de? Zamai bóle hóoror górot gile, hóde hóoror bari, hóde modur bari. Foóila din gile birani fuló di bát dibo. Buijjó né? Zamai zaibo bólibo. Tarfor din tákile mas gusto sak mor sura di dibo. Tarfor din zodi táikke, buijjó né? Nun diyóre sá bana dibo, mor sura di bát dibo. Zamai zaibo óilla. Toi yá yó añáráre Ruáingga Bangladecót aiyóre Bangladec sorkare modú di fundúa diye. Añára eçé hodún maiyafuainde hoitó, hoódde toré modú di fundúai botol báñga táñçaim. Modú di fundúa diye. Kiyá bidecóttu thiañ faibolla. Dakka dakka da ehón miliyon dholar ókkol faiyé, Turkittú, fura duniyair NGO ókkolottún. E Bangladec govormente Ruáinggare ki goijjé? Modú di fundúa diye. Buijjó né? Te yá zettón maze tarár bajet fura giyói, soilor haijja fura giyói, gudamor haijja fura giyói, thiañr beng fura giyói, eribar zaga honikka no far. Buijjó né? Ela hoódde ki, itaráre moros sura dibar di, moros sura dibar di saiyé, toó no zargói. Tarfore hoódde no, ela dase nun diyóre sá bana di. Buijjó né? Nun di sá háile toó no zargói. Buijjó né? Tarfore dase íba Bangladecór program. Bangladec govorment loi, Eke Abdul Mumin loi, tarfore Borma Mog bagi loi, Bormar militeri loi, itará bekkún mocora uggúa. Itarattú honó mitin gorí, boithók gorí mocora gorá no fore. Buijjó né? Itará hotá loi hotá loi mocora goré. Toi yá ekkán. Toi íba zibá niki Bangladecór maze uggúa RSO gurúp tuillé, íba honó RSO no. Íba RSO no. Íba Eke Abdul Mumine APBn fulicor bútottún e Ruáingga kissú thani loiyóre, itará dase Musolman Ruáinggare zulúm goríbolla, Ruáinggare maribólla, Ruáinggare jenosaid goríbolla, Moge zendilla goijjé, Mog Bormaye, héndilla itará yó goríbolla, uitará loraiyóre nafot diyat félaiyé, itará loraiyóre nafot diyat félaibólla, e dase íba hítara tuillé de gurúp, Eke Abdul Mumine Bangladec sorkar uddá só miliyóre íba tuillé de gurúp, íba honó RSO no, buijjó né? Íba RSO no, íba dase dhahait gurúp, buijjó né? Héçe bútore Inisaiya asé, Nurul Salim ó asé, mocora íbat. Tóile arekkán hotá, zettón maze Ruáinggare zeto zulúm gorí fare, eto bidecót tará thiañ fa. Tuáñra zulúm man no goijjó, dóro 200 miliyon lo. Ruáinggare zulúm man no goijjó, 300 miliyon lo. Ruáinggare mara dóra no goijjó, ekkána gorí sobor goró, ekkána rahám goró en hoilé, ar zone hoóde 500 miliyon lo. Toi íba óilde thiañ hamani. Ruáinggare zeto zulúm goré, eto tarár bajetot thiañ gólé. Buijjó né? Ruáinggare zeto mari fare, eto tarár bajetot ma thiañ gólé. Mokos zulúm man hone hár, baribó hone hár, Ruáingga hár. Foicá un hone hár, dholar, Bangladec govormente hár. Buijjó de? Abar yián íba beci boro sail, saikulun lemundai uiththé fán, sunami rilai uiththé fán, buijjó de? Sunami rilai uiththé fán, añárálla buliyóre Borma Mog bagi, Borma Mog adde, Borma govorment, Bangladec govorment, sunami rilai, sunami rilai hoil buli hoile ki hobar ni? Ó Ruáingga Musolman, doriyar faní beggún kulut uçíyore duniyare donci loi zagói de, ekkubare dase 10 tala, 20 tala bilding foijjonto señsai mezaiyore loi zagói de, íbare hoó de sunami rilai. Toi yá yó oçá hottú Moge maribó, Bormaye maribó, eçá hottú Bangladece maribó. Mariya tuli diyé hone, honnin, dhahait party zina, Kukulingga, Monnua, Nobi Sinna, baade dase APBn fulic, héçe bútore, itará horai no faille fulice zai mare goi. Buijjó né? Toi fulice zai kiyólla marer? Fulice taráre sóñlon accíl né accíl de, pablikore mani rukone né accíl de. Tuáñra uçá nengori pablikke maro, tuáñra ki gunda party en hoi? Ya fulice zai ke marer? Banaiyé hone ela báfiso tuáñra? Fulic óilde, APBn fulic óilde, Eke Abdul Muminor gurúp, tóile ziín gunda gurúp uiththé, dhahait gurúp uiththé, iín óilde APBn fulicor gurúp. Híin eke Abdul Muúmine tulí diyé dé. Ó kensar biyaram sáraibálla, buijjó né? Korona biyaram, kensar biyaram, horola biyaram dófaibálla, itarare sáf goríbálla dhaktor tulí diyé dé. Te dhaktor mane ki maroiya. Ruáingaré zeéne fare eéne maro, itará de asé sáf ói zagói, Bormát farok goi. Te añára intú zodi baijja Bormát far gorá dile, untú Moge mari hálot félaibo. Buijjó né? E Ruáinga doriyan maze bái zaiboi, ar de asé dec duniyan sáf ói zaiboi. Añárattú háiya óiye, ehón itará zodi no zagói, Bangladecór furugram óilde, itará zodi no zagói, ehón añára ziín bengor maze thiañ zoma gorí félai, í bengor maze nuarer, e thiañttú tarare hába foribó. San mottó de asé, e NGO ókkole no dibó fán lager. Homai féle thiañ zetóto. Te homaile foila 1200 miliyon, 1200 thiañ dito de, kintu de asé 800 thiañ táikke. 800 thiañttún de asé 400 thiañ zaibo. Buijjó né? Tóile bad baki 400 thiañ aile 1200 thiañr boitta ó Bangladecór bengottú diya foribó. Yián buzíyoré itará de asé korona biyaram, horola biyaram, de asé kensar biyaram sáf goríbolla e dhahait guruf ibá tulí diyé dé. Buijjó né? RSO-re tulí diyé dé, RSO-re dhahait guruf ibá tulí diyé. Itarare hoiyé dé hondilla, tuáñra zodi no faro, añár APBn fulic asé, itará tuáñrare rukibó, yá ruker né? Tuáñra aijja diyan din Bangladecór kemon maze horotal goijjó dé, RSO dóra háiye né? Sóllukon no bóle, faár uottú sóllukon no, doriya báiye no sóle. Aziya tuáñrar fua ziyán beça loi zargói, fua loi zargói, bái loi zargói, maa loi zargói, zí loi zargói, buijjó né? No mati tákile suppe suppe. Buijjó né? Uitare dórer de añáre no dórer, hítare dóijje loi, tuáñre dórer, hítare dóijje loi, tuáñre dórer. Buijjó né? Háli yá duiyán din tuáñra Bangladecór kemon maze maa boin ókkol, gura gura masum baiccá ókkol neeli horotal goijjó dé, RSO dóra háiye né? RSO dóra háiye né? RSO-re fáça ban loli baijjó dé añára dekír dé no né? Mogor sólluk diba hondilla. Te yián no óito, kiyólla óiye dé hoór ni? Kukulinga eggúa en hoiyé dé, dhaktor, mastor, lidar, medar bekkún dóra en hoiyé dé, hétolla tarár matá dóri giyói. Buijjó né? Etodine tará ódde besi besi hái, tarár fúañti cíyar gorí. Yá tarár uore zettó táikke, itará hoódde ki hotár hotá no, añárar uore hábi libo, bage, goru faille fán, buijjó né? Ela añára de asé horotal ibá gorí di. Buijjó né báiyain? Te héçe bútore RSO-re tuáñra baijjó, baijjó ar sórha bonduk hone maijjé goi, APBn fulice zai maijjé goi, Ruáingare. Te ela Ruáinga loi, giya RSO loiyóre, tarfore de asé APBn fulic loi, eke Abdul Mumine hoiyé dé hotá yián loi, Bangladec gormentor hotá loi, tuáñra ela Mog bagir hotá loi, Bormar militarir hotá loi, uggúa one naki no, fura Ruáingare yián añí mesej dito saidde, onora báfi so. Te eçé bútore dhoóñr dhoóñr dhahait sóddar ókkol dóijje Bangladece. Bangladece dóijje, Mog bagi mocora yián de asé Bangladece goijje, Bangladec sórkare goijje. Toóu dhoóñr dhoóñr dhahait óilde honnúa buli hoilé, dhahaitor godfather ókkol eriya. Rezailla, Rune Sellueng, Mastor Tungking, Inissa, Nuru Solaimma. Buijjó né? Iínoré godfather dóijje. Godfather dóri Bangladecór mazé dhahai aní mocora gorí, tarfore Mog bagi loi tuáñra milogói, añára milile gom noóibo, tuáñra milogói, en hoi Bandorbon zaiyóre agreement gorí, 50,000 Musolman Ruáinga tuáñrare diyum, en hoi, taráttu uggúa hái, baade de asé tará ibá mocora banaiyé hone, Bangladec gormene banaiyé, eke Abdul Mumine banaiyé, buijjó né? Kiyólla Ruáingare mari félaibolla, buijjó né? Ibá Bangladec gormene taráre mitinot dhahai aní, cúndor gorí buá gorai, tarfore de asé Mog bagir héçe zai, Bandorbon Hill Tracts-ot zaiyóre, Bir Bahaduror héçe, ibá mocora hone goijjé, Bangladec sórkare goijjé. Mog bagire banai diyé de tuáñra maro, añára mari intú, intú tuáñra maro. Baade sáf ói zaibo, kilin ói zaibo, kilin. Foriskar ói zaibo Ruáinga Musolman, buijjó né? Te añára dhema hom no háiye. Añára keén bolod goru gela boni giyói. Mogor no báiyain, ehónor thaimor maze bolod goru bonibar thaim no, buijjó né? No mati táibar thaim no. Maa, boin, bibi, baicca bekkún zuddó Bangladecót goró tuáñra. Ehón nombor 1. Foóila añáráre 2012 óite nombor 1 genocider Bormar Mion Laingle Mog loi goijjé. Ehón dui nombor genocider Bangladece gorér, Mog loi mili. Buijjó né? Foóila Bormar gormene Mog loi mili añáráre goijjé Bormat. Ehón 2024 or maze Bangladece Mog bagir loi mili, RSO loi mili dui nombor genocider añáráre gorér. Te yián bekkúnor dhema hor raká foribó. Tuáñra Bangladecót lorai goró, Bangladecót zuddó goró. Zodi no goró de óito gile, beça fua basai no faribá, fuain basai no faribá, zi basai no faribá, nizeo no basibá. Buijjó né? Lorai héçe goró, duniyaiye dehók. Duniyaiye dehók, to duiyán din tuáñra horotal goijjó de maiyafuain neeliyóre, fura duniyaiye deikké. Buijjó né báiyain? Yián hoitó, ítara añáráre ki goijjé? Añáráre saái táikke. Buijjó né? Ítara añáráre tumburu kéla diyé. Buijjó né? Bol kéla diyé. Hóde honnúa zite sai. Buijjó né? Tará yó honnúa zite saái táikke. Tará duniyait no dekér, fottí din riport uçé de, fottí din sosiyal midiyar hóbor uçé de no né? Mogor hon mikká zaiyóre rukédde asé né? Hon mikká zai mana gorédde asé né? Hon mikká zaiyóre basai lodde asé né? Hon mikká zaiyóre dase itaráre marór kiyá hoi dase, ya, hotá hoódde asé né? Ar ICC kuthot, ICC kuthot, tarfore Arjentinar kuthot, añárálla honó ekkán ekcon lodde asé né? Nái. Nái kiyólla, beggúa mamu soledde. Foisá aláihissalamor zobana, Nobi aláihissalam mori giyói, ibá óilde Foisá aláihissalamor zobana. Foisá dhahaitottú dekók, ítare salam dibo. Surottú dekók, tare salam dibo. Gundattú dekók, tare salam dibo. Buijjó né? Foisá zattú deké tare salam dibo. Foisá no táde ítare salam no, ítare firi uddá no saibo. Te ibá óilde Foisá aláihissalamor zobana. Duniyair maze bekkún Ruáingga besa foisá soledde bazi ól. E Ruáingga besa foisá ibá dhoóñr zinis, yattún aró bizinis ar nái. Buijjó né? Ibá dhoóñr zinis, yattún aró boro bizinis ar nái fura fitibir maze. Kiyólla Ruáingga mozulum duk fare hoilé duniyaiye miliyan miliyan dholar ókkol de, hín zut gorí boi boi hái fare. Buijjó né? Yattún ar uwa dahál kudal gora fore, dhoilla bodhoilla sifari gora fore, ya kissú gora no fore. Buijjó né? Dholar, miliyan miliyan dholar ókkol de de ibá boi boi bengot zomaiya rakí fare, háiyo fare. Buijjó né báiyain? Buzí farile acá gorómor, kilip ekká beci ói giyé. Buzí farile acá gorómor. Háir, Allah taala añára Ruáinggare buzíbolla toufik douk, ettefak óibolla Allah toufik douk. Buijjó né? Bekkún ek kattát ek paldat táibolla toufik douk. Buijjó né báiyain? Tóile bekkúne dase, essolluk óiyoré dase, zeçé jahad gora fore, eçé jahad goríbolla Allah toufik douk. Hók tuwó, thok no tuwaiyó. Buijjó né? Hók hotá hoilé bóle ma mara há, misá hotá hoilé bafe kuñur hañzi há. Buijjó né? Misá hotá hoilé bafe kuñur hañzi háibo, hók hotá hoilé ma mara háibo. Hók honnán, batel honnán, katel honnán, yián báfi sai, nizoré nize susiyóre, nizor demakoré nize gúrai. Etodin ziín goijjílam, goijjílam, sámmettún hók honnán, batel honnán, iínoré báfi, zodi Ruáingga thikiti mone hoó, Ruáingga zat bongcó basaito mone hoó, Ruáingga dec loito mone hoó, Ruáingga hoi nam rakíto mone hoó, hók honnán, batel honnán, katel honnán báfi sai, fil yiánor maze lamo, toi basi faribá bóli acá gorómor. Noóile Ruáingga zibonot tuáñra añára basiba, añárar nam nikas dase añárar bis hándanot dá no táibo bóli acá gorór, yián tuáñra buzí faribá bóli acá gorómor. Ó báiyain, bekkúnor mottor fottu salam alaikum. Toi molla ekká dua goríba, onorálla hámic kón dua. Amin.